Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu lafsawq-euq garkawv mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq-eu lafsawq heu-aq, saflar paw-euq lafsawq yawqdeuq yawq naeq-aer taf-eu mae. Teumirnae, lafsawq heu khmq lafsawq yawqjeq yawq naeq-aer aqjox-aer taf-eu nga laer maeqhu paw khawf hawghae sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-euq lafkhoer huiq-eu garkawv ngaq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, yawsanr deuq-anr tserpav-awr, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq nya-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ngaeqnya tmrnya-eu yaqsiq tsawrganr hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan yif-eu nuima hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeurlaf-euq garkawv heudeuq-euq lafkhoer aertaq-euq deuq-anr hawghae-awr dzawgeuf ma. Yawbae kawv yawshawr deuq-anr tserpav-awr, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq nya-eu garkawv mae. Tsawrhaqzaq nar-eu gawr-eu ghawqmya pov naef yawjawf yawsanr baqdanae nar-eu gawr-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr deuq-anr tserpav-eu lafsawq nae naef Saqdaq-eu gar-anr Miqyaer lafnoer baoq nae toeqmaeq nya-eu mae. Khoernar, nargawr yawsanr-anr taedov ngae, nar-eu gawr-eu khoer taqler-eu mae. Lurkaf yawhuiq 13 yawnyir 11 hawr-eu 17, yawhuiq 13 yawnyir 11 hawr-eu 17 lafkhoer hawsher. Naef ur ur-aer nar-eu tseryaeq khof byanlar-euq yaqmiqzaq, yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr naef taedov-awr, nargawr bi taqler-euq mae. Yaqmiqzaq heughaq darcuif yawkhof khof-aer pyeuf-ir-awr, tiqpawf-iq maqpar mrdawr khof nyani saqluf-eu myanlar-euq mae. Yeqsur yamawr ngae, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr kur-awr, Yaqmiq-or, nawr nawq-euq nargawr-anr buq-ir mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur yaqmiqzaq khoerghaq-euq khoertav aqlaf baqdanae tiqpov taef-aer yaqmiqzaq khoerghaq darcuif mrdawr nyalar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Jawrnan ngae nan, Yeqsur nar-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq-eu mirnae, uqduq tanqnymr-anr jawr-eu aqyuif ghaq nuima paerlar-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Mr-eu shar-eu arnan 7 nan jav mae. Nawmaf-euq nargawr bi lavtaq mawf nar, khoer 7 nan lafkhoer lar-awq tawr. Jawrnan-anr mardir beu-euq taqlar lawq tawr. Aqjeq mirnae jawrnan-anr lar te laer aernaeq-euq mae. Aqdir aernar, aqyawf-aq Yeqsur-anr maqaer coer-aer, tsawrhaq khoerdeuq-anr aer-eu gar dur-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf yawqghaq navluf jawrnan ngae nan yawqha-euq mawrner khawr-eu manqtanqlav-anr puir-awr ircuf candawr naeq-ir-eu mae. Maqngeur laq? Aqbyaqhaq-euq aqbur heughaq-anr naef Saqdaq nae tseryaeq khof byanni paftawf taq-euq mae. Paftawf taq-euq heu-anr jawrnan ngae nan puirnaeq-eu maqtsaq-a lor laer aernaeq-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aernaeq ngae, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq dawqtawvluf shafdawr-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha mrluf-eu deuq-aq, daeqkaq yaftaq-awr, aqcawq mr gar haw-awr lafnoer toeq-eu mae. Aqcawq-euq yawlaeq pov-eu mae. Tsawrhaq armaf maqlan-aer, Yeqsur nae mr-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-eu gar dawqtawvluf-anr laqkhaq caer duidui-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 32, 34, yawhuiq 9 yawnyir 32, 34-anr hawsher. Aqdzawq dzawq-awr naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr khawf, Yeqsur nae naef taedov naeq-awr dawq ngaeq nyalar-euq mae. Teu-anr tsawrhaq armaf mafma deuq yamawr ngae, zanqler-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer heulof-aer ghae-eu jeq tiqpov-iq maqmawr haw-a laer aer-eu mae. Paqliqsaer deuq yamawr ngae, Yeqsur-anr ja bu ja doer-eu mae. Naef Saqdaq-euq baoq-anr ghoeghoe-aer naef-anr taedov-eu nga laer ja bu ja doer-eu mae. Aqjox-aer naef-anr ghoe-awr nae naef taedov ta. Yawqhar yawqha-anr taedov nya ta lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yawhaiq yawdoer deuq-euq maeqshi-aq, yawmuiq jeq arnavni mr khawf, yawdoer jeq pyeuf mae. Yawqha yawhaiq yawdoer mirnae, yawdoer yawhaiq jeq bimr dovlaf-euq maqngeur nar, yawmuiq jeq maqbi dovlar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq lafkhoer nae nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu jeq-aq, Yawsanr Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq tiqgar paw tiqjeqpaq nar-eu noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq heu hmq-anr ymq-awr, aqgeu gar aqgeu jeq nar-eu nga laer toeqmaeq-eu lof-aer guiqlanq shar ngae, nargawr khoer taqler-eu mae. Noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq-anr ghoe-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq-euq lafsawq, tiqpov tiqnav tsawrhaq bafmaf ghawqmyani ghae-eu lafkhoer, tiqghaq nav Miqyaer cawba-eu mirnae noeqshiq noeqdov-awr ngaeq nar tmr nar, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu lafsawq ya-euq ghaq, guiqlanq shar ngae, nargawr khoer taqler nya-eu mae. Miqyaer nae binoeq siq binoeq dov-awr ngaeqdov tmrdov-eu mirnae, nargawr-anr Miqyaer lavtaq-euq mae. Tiqpov nav noeqshiq noeqdov-awr ngaeq-eu tmr-eu tsawrhaq arghaq tsaqtsov-eu mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 5, yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Lan dawqpae Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq tiq ghaq-anr lavtaq naeq ngae, nar-eu gawr-eu tsawrhaq yawqdeuq yawq ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, khoerdeuq dawqtawvluf-anr lavtaq-euq maqngeur-a. Aqyawf nae lavtaq-euq ghaq-anr lavtaq-euq tsaq mae laer, Yawsanr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr binoeq siq binoeq dov ler-euq mae. Tsawrhaq teughaq aqyawf narluf-eu 38 khof byanni keuvlar-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr mawr ngae, Nawr nar-eu taqler mawf mir-a lor laer narhaq-awr nae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Tur-awr nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-euq dawq-anr yagaq ngae, nar-eu khoerghaq tiqpov taef-aer taqler-awr, aqyawf-euq yufyar baf-awr dov-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq-euq noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu-aq, aqjeq aqjox-aer pyeufluf nga laer toeqmaeq-eu lafsawq mae. Aqjeq aqjox-aer pyeufluf nga laer taef-aer maqghaq ni, khoerjeq khoerlof-aer pyeufluf gar aqgar aqmyan aqjeq-a, aqjox-aer yajanr nga laer siqnya ni ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr lafsawq khmq-anr yaghoe mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 28, yawhuiq 8 yawnyir 28 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq-euq zaqyo-anr lafyaq khoertav taftaeq-awr katur ngae nan, ngar-aq, khoerghaq ngar laer nawmaf siqnya lar taef-a. Ngar taef nar tiqjeq-iq maqmr nya-eu uqtaf, Aqda Miqyaer ngaq-anr maeq-eu lof-aer taef-aer ngar aer-eu gar khawf, nawmaf yasiq taef-a. Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq ngaq naeq-aer jawr ma. Aqyawf ngaq-anr maq byaerdzae naeqlaf-ar. Aqjeq mirnae aernar, aqmyanluf aqyawf nuima tsaq-eu jeq taef-aer ngar mr-eu ma. Yeqsur khoerlof-aer aer gar yagaq-eu tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. Yeqsur Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Aqda-euq lafkhoer ngar jawr-awr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae laer nawr maqjan te lor laer aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aer-eu dawq heudawq-aq, ngar ngaq-euq nuinoeq aer-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu Aqda gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv khawf lafsawq teu nyiq jeq ymq-eu mae. Pawrluv nae yapuq yamawr haw-eu jeq, Pawrluv miqdzaq kuqpyar ya uiq-awr, miqdzaq jaev bymr khoertav baqda ngae, miqdzaq yawlanr lanr-eu mirnae, dofkhav-eu arlawr tiq mawr dovlar-awr, Pawrluv-euq aqlaf-anr kawf tsov taq-euq mae. Irjawrlanr khoerlanr-anr jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq, Pawrluv-euq aqlaf-anr arlawr khoermawr kawf tsov taq-awr ga gheu luf gar mawr ngae, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq ngar. Iqmalavshav lafkhoer maqshirni yadzeur ir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq aqyawf-anr maqpar bidaef-eu yawduq baw ngar. Aerlawq-iq laer, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq ja-eu mae. Dofkhav-eu arlawr nae kawf-eu khawf, Pawrluv-anr tiqjeq-iq maqpyeuf larni, arlawr khoermawr miqdzaq-anr juif puiv ghae-eu mae. Pawrluv-euq ghawrmawr puqlar-eu lor. Maqngeur nar, tiqpov taef-aer coqlan ghae-awr shir-eu lor laer pyeuflar paq laer noeqnoeq-aer aqyawfmaf hawhaw-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ghawqmyanrni khawf keuvlaf-eu khawf, Pawrluv-anr tiqjeq maqpyeuf lar gar yamawr ngae, aqyawfmaf-anr yawqjeq yawq-aer noeqler-awr, tsawrhaq teughaq Miqyaer ngar laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, dofkhav-eu arlawr nae kawf-eu khawf, tiqjeq maqpyeuf lar gar yamawr ngae zanqler-eu mae. Khoergar nae ghawqmanrni maqkaq gar, irjawvlanr khoerlanr-anr aqyuif geufluf-eu Buqbaqlir laer kur-eu ghaq-euq daeyar ghofloeni jav-eu mae. Tsawrhaq teughaq Pawrluv maf-anr yawmuiq-aer ha-awr, aqyawf-euq nymr-anr 3 nan keuvni daqyan geuf-awr jawr-euq mae. Teungae, Buqbaqlir-euq aqda pyaqpyaq-aer uqma uqner ir ir-aer, yufyar khoertav yufluf-eu mae. Aqyawf yufgar uvler-awr, guiqlanq sharnaeq-eu lafkhoer, aqyawf khoertav aqlaf bafdav-awr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Irjawvlanr khoerlanr-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, Pawrluv guiqlanq sharsar-aer nargawr lavtaq nya gar yamawr ngae, nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf Pawrluv jawrgar oe-awr, nargawr bi lavtaq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, jan yif-eu nuima hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu jan yif-eu nuima heu-aq, nuima khaqduq ni tiqjeqpaq yamr pyeuf ngae, Miqyaer bifnaeq-eu mirnae mrpyeuf nya-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, tsawrhaq tiq ghaq na, nargar gawrgar hawngae, tiqjeq ghae-awr nae-iq taqler paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, Miqyaer khoerghaq-anr nargawr bi taqler-eu nuima tsaq-eu mirnae, jan yif-eu nuima anr-eu ghaq nae guiqlanq shar ngae, tsawrhaq khoerghaq taqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya maqmr nya Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 1 ghawr 10, yawhuiq 3 yawnyir 1 ghawr 10-anr keuvni hawsher. Miqyaer maqmr nya-eu jeq laer Miqyaer-euq maeqshi yawshaq jeq jav nga lor laer mawrlar-eu mae. Tiqnan-aq, guiqlanq sharyamq pyeuf-eu uqcif uqtaw paw, naqliq smr laf khoer yamq-anr, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aqnyaf guiqlanq sharler-eu laer uqduq tanqnymr nymrma-anr davler ngae, aqkuir yawcawv tiq ghaq ghovkhaeq-anr jawrgar mawr-euq mae. Uqduq tanqnymr-anr kharlar-eu tsawrhaq deuq-anr pyur bi shar-eu laer, yawqnan navluf lanrkhaeq khoerkhaeq-anr baftaq lar gha-eu mae. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aqnyaf uvler-eu laer ghae gar aqyawf yamawr ngae, tiqjeqpaq biflaf laer shar-eu mae. Aqyawfnyaf tsawrhaq khoerghaq-anr khawtsov taq-awr, nganyaf-anr hawsher laer Beqtuvluv aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf ngaq-anr tiqjeqpaq biflaf taef-a laer noeq-awr khawtsov taq-euq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq ngar nawq-anr bif ma. Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov tur-awr garma can ghae-awq laer ngar nawq-anr dawq bif-eu ma laer aerghaq-awr, tsawrhaq khoerghaq-euq armar laf-anr nae nyaeftaeq-awr cantur naeq ngae, japyuq ni tsawrhaq khoerghaq-euq aqkuir paeqyaq hawr-eu kuirmyav pur ghaq anrlar-euq mae. Miqyaer-euq baoq arnavni ghaqkhav-awr nargawr lavtaq nya-eu nga laer heugar mawrlar-euq mae. Aqyawf cawqdir lar-awr, gawqyawf yawf-awr garma can-eu mae. Khoernar, aqyawf cawqcawq-aer can-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr-anr le ur-euq mae. Aqkuir muiqlar-euq tsawrhaq khoerghaq garma cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq gar uqduq tanqnymr-anr jawr-eu deuq yamawr ngae, lanrkhaeq-anr nuir-awr sarjaq sardawr luf-eu khoerghaq nga laer hawshiq ngae, teulof-aer aqjox-aer muiqlar nya-eu nga. Aqsurghaq nae lavtaq naeq-eu nga laer noeq maqdov-aer zanqler duidui-eu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq Miqyaer nae bif-eu nargawr lavtaq nya-eu lafsawq heujeq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq saflar paw-euq lafsawq ymq taf ngae, maqmr nya paq-aer ghae-eu jeq tsawrhaqzaq maqmr nya-eu jeq tsawrhaq maq lavtaq nya-eu nargawr khawf taqler-eu teu-aq, Miqyaer cawba-eu mirnae khavjeq-aer ghae-eu jeq khawf janrnya mae. Maqkuv yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 6-anr khawf hawsher. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr-anr le ngae, uqduq tanqnymr lafkhoer aqlaf tiqpyawq shir-euq tsawrhaq tiq ghaq jawrgar yamawr-euq mae. Jawrnan ngae nan, Yeqsur nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq nga lor laer hawduq-awr, Yeqsur-euq yawlaeq pov laer noeqganr taq-euq tsawrhaq tiqdeuq khawf khoergar jawr-eu mae. Aqlaf tiqpyawq shir-euq khoerghaq-anr maeqshi paw dovlar-awq laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Khoernar, Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr narhaq-eu, Jawrnan ngae nan yawrdawq khofdawq aqdui-anr aqgeu jeq bimr naeqlaf ta. Yawmuiq jeq bimr laf ta lor. Maqngeur nar, yawdoer jeq bimr laf ta lor. Aqcawq-euq saflar-anr kakhof-eu jeq bimr laf ta lor. Aqcawq-anr saef-eu jeq bimr luf ta lor laer narhaq khawf, tsawrhaq khoerdeuq dawq maqtmr-a. Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr khawf-awr nuima paer-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima ghanr-awr laeq duidui gar Yeqsur ghawqshaq gaq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr aqlaf cawqja-awq laer aernaeq-awr, cawqja ngae, lafshir shir-eu taqler-euq mae. Yeqsur khawf, khaqjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu nargawr lavtaq-eu lafsawq heu hmq ja-euq mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr, mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.